Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Banjarmasin menjadi salah satu nang dipilih untuk uji coba pemakaian aplikasi MyPertamina per 1 Juli. Namun, pemberlakuan aplikasi nang bertujuan menekan konsumsi bahan bakar bagi golongan warga mampu ini justru mendapat keluhan dari warga. Salah satunya di SPBU di Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Timur, lantaran sebagian warga ada nang belum mengetahui wan memahami terkait pemberlakuan aplikasi MyPertamina tersebut. Banjarmasin menjadi salah satu nang dipilih untuk uji coba pemakaian aplikasi MyPertamina per 1 Juli. Namun, pemberlakuan aplikasi nang bertujuan menekan konsumsi bahan bakar bagi golongan warga mampu ini justru mendapat keluhan dari warga. Salah satunya di SPBU di Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Timur, lantaran sebagian warga ada nang belum mengetahui wan memahami terkait pemberlakuan aplikasi MyPertamina tersebut. Karyawan SPBU Adul wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 1 Juli 2022 memadahkan, petugas di SPBU akan melakukan sosialisasi pemberlakuan aplikasi MyPertamina ini hingga seminggu mendatang, supaya warga nang ingin membeli BBM jenis Pertalite wan Biosolar bisa memahami penggunaan aplikasi MyPertamina. Masih ada apa? Ini cuma pemberitahuan aja kalau bahwa biar harus wajib mendaftar karena kan kalau dampak memakai subsidi. Nah, iya. Jadi sosialisasi dulu nih, Bang, lah. Inggih. Oke. Itu kan pemberitahuan aja, Pak. Jadi kan di rumah pian bisa ngisi sendiri. Kalau kurang paham, datang aja ke SPBU. Tanya sama petugasnya. Kalau namanya kan harus datang ke sini. Tanya ke yang namanya. Inggih. Ke SPBU-nya. Nah, harus daftar. Inggih. Cuman di hari pertama nih banyak sudah apa masyarakat nih yang mulai paham lah, Bang, mungkin pas adanya sosialisasi nih. Masih belum lah. Inggih. Masalah ini langsung menelur. Inggih. Serentak tapi lah. Cuma banyak yang belum tahu. Inggih. Lagi. Bang, kira-kira sosialisasinya sampai berapa hari ke depan nih, Bang? Masih seminggu lah. Inggih. Sementara itu, Rahmadi, salah seorang supir angkutan, menyatakan kebijakan baru ini sangatlah menyulitkan lantaran kada sabarataan urang memahami terkait aplikasi MyPertamina wan menggunakan handphone canggih. Rahmadi berharap pemerintah bisa memberikan kemudahan bagi warga nang kada paham teknologi supaya nyaman wayah melakukan pengisian bahan bakar ke SPBU. Pak, ini kan hari ini diberlakukan yang pakai apa aplikasi MyPertamina, Pak. Nah, pian selaku sopir nggak apa sopir taksi ini anu Pak, pickup, Pak? Amun aku nih, nah kan kada bisa HP Inggih. Jadul nah. Inggih. Kayaknya menyulitakan pang. Inggih. Menyulitakan masyarakat lah. Sopir lah. Nang kada bisa, mun nang bisa kada apa-apa. Inggih. Nang siapa bagian nang dari pemerintahan lah. Nah, Iya, itu oke. aja. Jadi ini kada kawa apa lah maksudnya kan diberlakukan ini jadi kada kawa misi Pak lah mun kada pakai Pertamina ke apa pakai aplikasi tadi, Pak ai. Iya, iya, iya. Inggih. Jadi pian harapannya apa sebagai masyarakat nih, Pak? Harapannya ya yang mana baiknya lah. Inggih. Amun kayak aku kan kada bisa. Inggih. Tahu aja nah ikam nah. Nah, mungkin bagi buhan sopir nih yang kada paham, Pak, bisa diberikan sedikit kelonggaran mungkin lah, Pak, Nah, bisa, bisa, Inggih. Bisa. Yang kada ada bisi HP yang anu tah, yang Inggih. kada mengerti lagi. Inggih.